Yes, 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 nos di back, nos di back. Nos awor aki na Monse, awor si nos di nanga. Si te goes de bon, awor si mi di nanga. Pe otro banda, cual de mucha di Josie Motors. Así no. Un rato sin que nos conecta via. Eh, rato pasá nos tin moisa aki aya cu lo cual te parti técnico tambe, pero nos a logra conecta. Menciona mi mesa e gana di cumpra un auto nobo. Así nos por conecta cu nan. Bon tardi, bon tardi, bon tardi. Yes, bon grazie Niki. Yes, awor si. Bon tardi, bon tardi. Así nos ta keto bai, ruman, keto bai, shona, keto bai. Nos ruman así nan di por uh, tin contacto hunto cu nan, uh, ya cu Nos escucha nos tema. Jan di Josie Motors, keto bai, uh, ora ki nan, uh, nos ta cu nan logra conecta, pero sí, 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 sí. Tremendo. Pero sí, manera cu nos a bisabo. Está en espera pa asina ki nos por conecta aki mucha di Josie Motors, ya cu nos ta Nan tin informacion pa nos, en todo caso, pa locual ta e Mega Car Sales Event tumando lugar. Nan ta bay duna informacion di di nan parti, en todo caso, pa locual cu ta bira e parti aki nan tambe sigur. Aruba Bank su Mega Evento! Ta cosa grandi, ruman, cosa grandi. Aña pasa cu Ta tin evento ki na basicamente tur dealer di auto a sell tur inventario bai ruman tur cosa bai dus algo ku ta bai primira atrobe seguramente si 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 si. Ta pendiente nan conecta caba pa asina ki nos por conversa ku nan un rato asina ki nan por duna nos tur informacion tambe ku nos mester sa pa locual ku ta bira e evento na caminda. Eso que ta bai nos a pendiente. Seguro que nan si nos ta logra conecta cu nan. Bon tardi, bon tardi, bon tardi. Yes. Nada ainda, Roma, nada ainda. Keto bai, Roma, keto bai, keto bai. Laga nos wak si nos ta purba un otro forma en todo caso. La manera nos wak ora ta sini ki nan Pa por tuma contacto cu nan directamente, ha? Sí, sí, sí. E de manera clásico, pa laga paki cu nan. Nos ta bai de manera clásico, aki muchanan di Jossy Motors, pa nos por Bon tardi. Sa, hallo, hallo, bon tardi, bon tardi, bon tardi, bon tardi. Ja, hallo, bon tardi. Bon tardi, Limiti, laga nos conecta na un otro forma pa locual ta entrevista cu nos tin hunto cu boso na awe tardi, bo mesa tecnologia, aki aya. Conta, conta cu boso nama di Jossy Motors. Sí, bon tarea. Jossy Motors nos ta bon den stock. Nos tin Honda HRV, nos tin Honda CRV, nos tin Ridgeline. Nos ta ready steady pa e campaña di Mega di Aruba Bank. Tremendo, tremendo. Ke men bosan ta bai ta basicamente goes ta hot pa locual ta banda. Honda ta conoci pa ta un marca di auto Resiliente, un marca di auto un mes ya, bo no ta keda desapunta cu nada basicamente. Sigur sigur, nos ta ofrece nos tur auto y tres aña di garantia anto of 100 mil kilometer, pa locual ta trata di con nos ta bay prepara pa Aruba Bank Mega Car Sales. Tur aña manera nos ta caba Aruba Bank tin su Mega Car Sales event y pa e aña aki no ta un no ta. Hallo? Eh eh. Nos por un rato sin kinan, sí, e conexión a bai un rato cu nan tambe. Uh, la ons wak uh, purba back atrobe kinan, so, uh, sí, maar nos a menciona, no? Nan tambe, caso ta hunto cu uh, Josie Motors tambe cu atrobe. Uh, ta conocí pa su autonan cu, kereme, manera cu uh, cos ta bai asina kinan, inventario lo bai move Dus a mi lo conseha bo bai trempan, wak e auto cu bo ta gusta tambe. Uh, ma studia locual de specs nan tambe tremendo. Hallo, bon tardi. Nos wak otra vez. Yes. Conexion a corta. Sí, conexion a corta. Pero sigur, aha, sí, bo sa ta eh, informando nos tocante di locual cu ta e preparacionnan tambe eh, pa di parti di Jossy Motors. Sí, um. Sí, manera mi ta bisando, dura aña manera sa caba Aruba Bank tin su Mega Car Sales Event y e aña aki sigur no ta excepcion. E aña aki Mega ta ofresé interesnan super atractivo, cu interesnan cuminsando for di 5% te cu 5.25%, cu chance di financiamento di 5 aña te cu 7 aña, y sigur tambe bo por cuminsa paga te cu 6 luna despues. Pa loke ta trata auto, nos tin diferente descuento riba diferente modelonan, y mi ta bay laga mi colega Luciana elabora un poco riba esaki. Ok, let's go. Sí, pa e Honda HR-V starting price tabata 65.500, awor akinan pa e mega campaign nos a pone un special price, starting price ta bira 62.500. Pa e Honda Ridgeline cu ta nos pickup, retail price ta 115.500, awor akinan pa e mega tambe tin un descuento cu ta bira 110.500. Sin laga afo nos tin e Honda CR-V 2026 ku ta keda nos best seller. Esaki nos tin den stock y nos tin un un cargacion basta grandi yegando, ready to ship. Esaki tambe sigur lo por cay den e campaña pa e mega deal. Tremendo. Tambe nos tin motorcycles, motorcycles mi ta laga mi colega Andres elabora un tiki mas riba dje. Okay. Secundario. Aha, motari, motorcycles. Nos tin diferente, nos tin un variedad grandi den stock. Nos tin modelonan manera scooters, nos tin sport bikes y nos tin tambe ATV, cual nos ta yama tambe quad racer. Tur esaki ta available den stock caba, cla pa bay Aruba Bank. Nos tin tambe diferente modelonan di UTV, manera e Honda Pioneer five seater y six seater. Nos tin e modelo cu ta full ekipa cu ta e Honda Talon cu ta bin two seater y four seater. Sigur sigur tambe nos tin diferente motor di boto den stock, nos tin diferente outboards den diferente horsepower y tambe nos tin generator Honda inverter den stock. Tur esaki ta cla pa bay Aruba Bank, dja sa por awor. Manera mi colega a elabora riba e autonan caba, tur esaki ta bay ta presente dja sa por awor na Aruba Bank Camacuri. Dus sigur sigur nos ta wara tur persona pa pasa cerca nos. Tremendo, tremendo. Nos ta desea bosnan all the best pa locual ta p'e preparacion di esaki tambe. Y atrobe, manera cu nos a menciona, aña pasa ta un exito masha grandi mes. Inventario di hopi di bosnan tambe a basicamente bay completo. Keme nos ta spera cu esaki ta e caso y aña tambe cu Aruba completo lo por responde positivamente pa bosnan tambe di Jossy Motors, right? Sigur, sigur. Ya caba, mi por bisa bo caba e siman aki practicamente. Casi tur cos a bay, nos ta bende cu toch un bon inventario, pero e aña aki tabata un tremendo, tremendo descuento riba riba e autonan, e oferta ta super atractivo pa loke ta trata e interes di Aruba Bank y tambe no ta keda mi nada mas pa invita henter pueblo di Aruba pa pasa djasabra awor Aruba Bank Camacuri cuminsando for di cinco ora di atardi te cu nuebe ora di anochi. Ta bon pa mi remarca tambe e aña aki nos ta bay ta dilanti banco para, ke men net caminda bo tin cu bay haña pa bo. Pre-approval on the spot, dus sigur sigur bo no lo faya nos. Tremendo. Alright guys, all the best pa djasabra y nos lo keda pendiente pa cualkier novedad cu tin tambe. Masha masha danki no. Thank you. Jonan Seita esan di locual ta Jossy Motors hunto cu nos. Nos a bisa bo cos ta hot seguramente pa djasabra bo. Djasabra bo. Ta duende, ta duende ki auto nobo. Kere mi, ora bo tin un auto nobo anto kere mi ora tin deals asina bo mi atende. For di esnan di Jossy Motors ke dealnan ta super super great. Super bon mes. Vooral esnan ku ta fanatico di HRV e ta e ta un auto hopi sportief en todo caso si bo ta un persona ku ta gusta auto sportief. Same met them. Same as them. Echt waar, lokual ta eventonan manera di lokual ta Mega Car Sales Ta echt duna bo gana di busca un auto nobo, kere? Ta mega trinpan pa asina kina bo por sigura e auto cu bo kier eynan mes locual ta Aruba Bank.